Well, mi kier bisa muchanan pa djis no give up den bo estudio, djis, ja, mayoria mucha ta spijbel, dus no haci'e, kere bo ta perdiendo tempo di bo aña y pa bo haci bo best y pa bo caba bo school, pasobra sin papel awendia bo ta nada, dus ta pa bo caba bo school. Dus mi ta bay sigui EPB tweede niveau, elektrotechniek, pa 3 aña, dus pa mi caba, mi despues mi bay EPI. Smaak di traha no tin ainda, dus mi ta sigui school. Mi ta sinti mi bon, orguyoso di mi mes, claramente, pasobra e un logro toch, so cu hende ta pone atencion toch na e muchanan cu a hasi nan best, cu a slaag y cu obviamente nan ta pone atencion na cos positivo y no solamente e negativo. Mi kier avisa e muchanan di aspirant opleiding pasobra mi sa cu e no ta facil pa bo ta den e richting A di aspirant opleiding, pasobra ta mustra cu ora bo caba scol y no tin lugar mas, otro scol mas, no tin otro meta cu bo por sigui, pero mi ta sigur cu si bo tin e willpower y bo sigui y bo lucha pa bo diploma, pa bo exito na bida, cu bo ta sigur cu bo ta logra, cu bo apoyo, cu bo mes esfuerso toch, bo ta logra. Mi ta bezig ta preparando pa bay afo. E tabata un surprise. Dus awor cu gewoon mi ta enjoying it. Mi eigenlijk no tabata e bedoeling pa mi sali best geslaagd, dus mi tabata just focus pa mi haal mi puntonan. Anto ora cu mi sa cu mi ta best geslaagd, gewoon, ja, e tabata gewoon overwhelming. Y awor cu mi ta gewoon aprecia boso esfuerso cu ta reconociendo nos tur. Ta gewoon increibel. Y mi ta sinti mi mas motiva pa sigui haci mi best y pa ora mi bin back for di Hulanda, cu mi lo bin cu un bon papel atrobe. Na prome lugar, ta un honor pa por sali miho graduado, especialmente cu mi caminda ta hopi largo. Ora mi tabata den basis, nan a detecta cu mi ta dislexia, dus mi caminda ta basta largo di EPB niveau 3, m'a bay pa niveau 2, di niveau 2 m'a bay pa niveau 1. Anto na EPB caba m'a sali un di e miho graduadonan. Anto asina ora m'a bay EPI, mi mester a hasi MBO 3 prome pa mi por a yega na MBO 4. Ora na ora m'a hasi mi MBO 3 na EPI, m'a sali miho graduado caba. Dus 2 aña pasa m'a sali caba. Dus esaki tambe di dos biaha cu mi ta sali miho graduado. Anto ja, e ta un sinti un satisfaccion, paso bo ta bo no bo ta traha pa bo cabe eigenlijk, pero e ta leuk pa por a sali miho graduado. Anto ja, mi ta encourage tur e hobennan cu men nada no ta imposibel, nada no por stop bo, cu ta bo mes of Dios, cu men e caminda por ta largo, pero no ta imposibel.